Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 16, kaji 1 kaw na 8 du hkra rai nga ai. Ngai hpe kunhting aya kaw na jahkrat kau ai shaloi, masha ni ngai hpe tinang a nta hta hkap la hkra, ngai kaning di na gaw ya ngai chye se ai, nga nna shi a kraw hta myit la lu nu ai. Shi a madu hpe hka kap ai ni hpe langai hpang langai shaga la nna, shawng du ai wa hpe san ai gaw, nye a madu kaw nang hka gade kap a ta, ngu wu yang, sau joi 100 kap ai, ngu htan wu ai. Shaloi dai wa hpe tsun ai gaw, na a jahpan laika la nna, alawan dung let 50 ngu nna ka da u, ngu wu ai. Bai kaga wa hpe shi san ai gaw, nang kaw mung hka gade kap a ta, ngu san yang, hkaulan mam dang 100 kap ai, ngu htan wu ai. Dai wa hpe shi tsun ai gaw, na a jahpan laika la nna, 80 ngu ka da u, ngu wu ai. Dai n kangka n tara ai kunhting wa hpaji hte chye galaw ai majaw, madu gaw shi hpe shakawn wu ai. Kaning rai nme law nga yang, ndai mungkan ga a kashu kasha ni gaw, tinang a ban na amyu masha ni hte kanawn mazum ai lam hta, nhtoi a kashu kasha ni hta myit grau zen ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, n kangka ai kunhting wa a ga shadawn hpe na chye lu ga ai. Ya dai ni na ga shadawn gaw, n kaja ai sahte wa a ga shadawn hte n bung nga ai. Ndai n hkru ai sahte wa gaw, kaning re ai manghkang byin wa na hpe n mu ai. Shi a lu su ai lam gaw, shi hpe prat tup shim lum lam lu jaw na re ngu ai hpe shi teng sha kam ai. Teng sha nga yang, dai shana gaw shi a prat a jahtum rai nga ai. Ndai Chyum laika hta Madu Yesu gaw n dinghpring ai kunhting wa hpe shakawn taw ai zawn rai nga ai. Dai gaw kaja wa tsun yu ai lam n rai. Mungkan sutgan a matu myit mada lam kaba hte tam mahkawng nga ai zawn, anhte mung wenyi lam hta nawku hpung a lam yan ni hta e dai zawn n-gun nyan marai ni hte shakut na matu, Madu Yesu tsun sharin ai lam rai nga ai. Wenyi lam hta myit mada lam nga ai ni gaw, sumsing mungdan hte seng ai lam ni hpe grau madung galaw chye wa ai. Madu Yesu gaw, hpaji rawng nga mu, nyan hpaji hpe hkum malap ta, hpa majaw nga yang e, aten ni wa sai. Sumsing mungdan gaw lalam mi kaw sha nga nga ai nga, Madu Yesu tsun shadum taw nga sai hpe, yawng dum shai let maja nga ga law.